Эрилик Эрэстиин кыраттан орпут кэпсээн Үрдэ дэлби түүнүгүрэн таҥнары тэллэй үүммүт, муостата түөрэ-таары баран адаар лааҥкы буолбут, быта былахыта үллэҥнээбит кыараҕас, намыһах, Ыт уйатын саҕа былыргы бырааба дьиэ сибииккэтэ үөһээнэн соҕотох чуолҕан саҕа түннүгүн сыыһынан киирбит сырдыкка тэптэрэн нэһиилэ үөл-дьүөл, борук-сорук буолтугар көрдөххө, лаҕыыр курдук кирдээх ороҥҥо Өрөпкүөм Өлөксөй ойоҕо Мотуоһа эрэйдээх, сирэй-харах дьаабыта биллибэт гына быһыта сынньыллан хаалан баран, кураанах ырбаахыны бырахпыт курдук харбыллан сытар. Ис-иһиттэн өрүһүйэ-өрүһүйэ өрө тыынан кэбиһэн баран, ынчыктыы-ынчыктыы эргиллэн астаһан, уот диэки хайыһан хаан оҕуолаабыт харытын сыыйа көрө-көрө, сытыйбыт сүөһү таалын курдук күөх балахай буолбут сирэйин имэринэн, ойуун бытырыыһын курдук илдьи тыытылбаланан хаалбыт баттаҕын кэтэҕин диэки эрийтэлээн баран, бэҕэһээҥҥэ диэри чэпчэгиэн, Өпөлүөр киһи бу айылаах буолан сыттаҕым дии санаан курутуйан, икки хараҕыттан иэдэһин симэһиннээх уу саккырыы сытта иэдэһинэн. Итинтэн салгыы саныыр: бэҕэһээ бу Элэҕин дэриэбинэтиттэн сүүрбэччэ кыһыл саллаат, уонча сэбиэскэй үлэһиттэр, баартыйалаахтар буолан барыта отучча киһи Биэлэй чугаһаата диэн Сибидиэнньэни ылан икки көстөөх Чалҕан дэриэбинэтигэр олорор кыһыл этэрээтигэр холбоһоору айаннаан баран испиттэрэ. Ол тухары Биэлэйи өссө улахан күүстээх-уохтаах курдук санаабат да этилэр уонна манна кэлэ охсуохтара диэбэтэхтэрэ диэбэттэрэ. Кэм сэрэммит үчүгэй диэн көһөн иһэр этилэр. Ол иһин саһыл толоон халдьаайытынан кэрийэ хаамтаран истэхтэринэ соп-соһумардык, халдьаайы чабырҕайынааҕы дьон уҥуохтарын диэки саа тыаһа баһыгырыы түстэ, ити икки ардыгар этиэх бэтэрээ өттүнэн саа тыаһа ураа хаһыы, киһи өлөн түһэн иһэн сарлыыра-орулуура, аттар туора ыстанан сэп-сэбиргэл алдьанан кумахтанара, аттаах сатыы сүүрүүлэрэ барыта холбоһон кутаа уот үрдүгэр үктэнэ түстэ. Өрөпкүөм Өлөксөй ыҥыыр ат миинэн саллааттары кытта бастакы ыытыыларыгар табыллан, салҕалыы-салҕалыы тура-тура дэлбэритэ түһүтэлии сылдьара. Мантан сотору соҕус, халдьаайы үрдүттэн саалаах дьон таҥнары сырсан киирэн эрэллэрэ, онтон кини кутталыгар талбаарбыт этэ. Ол икки ардыгар Өргөннөөх кулубаҕа сааһыгар саах күрдьэ сылдьыбыт Ньаҕара Бүөтүр уол кэлэн, кинини саа луоһунан быһыта сынньан хараҕыттан-сирэйиттэн уот чаҕылыйталаан эрэрин эрэ өйдүүр. Онтон ыла аара тиэйэн иһэллэрин түүл-бит курдук өйдүүр, арай бу сарсыарда илиитэ-атаҕа мас курдук дэлби көһүйэн, кыайан хамсаабат буола сытарын чуолкай билэр. Ол кэннэ билигин даҕаны манан бүтэрэ биллибэт, бу үрдүгэр туох муҥу-сору көрөн өлөрө хаалан турара буолла. Дөксө итини аһары дайбаан хаарыан бэйэлээх доҕоро Өрөпкүөм Өлөксөй бэҕэһээ өлбүтэ дуу, тыыннаах куоппута дуу, Өрөпкүөм биир чилиэнэ Дуорастаайап табыллан тура-тура дэлби түһэ сылдьар барыта бу баар курдук хараҕар көстөргө дылы гыннылар. Оо, абам бар дьонум, үтүө доҕотторум бары өллөхтөрө. Мин бу киэһэ дуу, сарсын дуу өлүөм буоллаҕа. Бу барыта баай дьыалата, оо, баайдар, баайдар. Кыа хаан тохтон үтүө дьон өлөн, хонуулара кэҥээн, төһө эрэ өрө көрөн үөрэн эрэллэр ньии, ол эрээри барсылара эрэ биһиги буолуо ээ уонна син биир кыайтарыахтара буоллаҕа. Биир эмэ киһи мин диэки саныыр санаалаах баар буолан, харандаас, кумааҕы булан биэрэн туохха түбэһэн хайдах тутуллан өлбүппүн суруйан кыһылларга ыытарым эбитэ буоллар, санааҕа үчүгэй буолуо этэ. Ол ити баай иннигэр бэйэлэрин интэриэстэригэр турар үтүө доҕотторун дьаабылыы, дьүһүннүү сылдьар дьон миэхэ сурук таскайдыахтара дуо диэн эгэлгэ санаа барыта көхсүгэр түмүллэ кылгыы сытта. Кини тыа түөрт курууппалаах оскуолатын бүтэрбитэ, онон син кыра да буоллар үөрэхтээх этэ. Дьиэ таһыгар ыраах ханна эрэ таҥара дьиэтин собуоннууллара эҥин араастаан дуораһыйан иһиллэр, истиэнэ чиэрэс анараа сибииккэҕэ киһи ис-иһиттэн кыппытаанахтык ынчыктыыр, энэлийэр саҥата иһиллэр. Дьиэ иһин диэки оттомо суох күлүү-салыы, ырыа-тойук, саа сомуогун сууйар-сотор, күөс, хобордоох тыаһа аһаан-сиэн сапсырыйар айах тыаһа түмүллэн ньуу-ньамаан буолбут. Утатан көхсө хараарбыт эбит да кимтэн да биир ыстакаан муус уутун көрдөөн ылара биллибэт. Бу истиэнэ чиэрэ сынчыктыыр доҕоро кимин билиэн баҕар Билиэн бэркэ баҕарар да ыйытан, хаһыытаһан кэпсэттэҕинэ, аны бу харабыллар быһа тардаллара баар. Онон ким эрэ буолла диэн иһиллии сыта сатыыр да саҥатын күлүүһэ алдьаммыт киһи онон саҥатыттан кимин да билбэтэ. Кинилэр сытар ааннарыгар киһи тыаһа лиһирдээн кэлэн баран саал уоһунан ааны тарбыйа-тарбыйа, «Хорум эҥин-эҥин буолан ынчыктаан таҥырҕаан көр эрэ, хааннаах бассабык, тыыҥҥын тардыам» диэтэ киһи саҥата. Оо, хара ыт баайдар кутуу чэйдэригэр хамса табахтарыгар атыыламмыт дьон баар буоланнар, баҕалаах хааҥҥынан илгистэн эрэр баҕайы тугу эппэт буолуоҥуй, хата миигин эрэйдээмэ, киирэн салҕаа диэбит саҥатыттан биллэҕинэ дуорастаайап быһыылааҕа. Оо, биэбэкэм кини кэлэн сору көрө сытар эбит, үтүө санааҕын илдьэ күүстээх тэтимнээх быһыыгын-майгыгын илдьэ бүгүгүн мин сордооҕу кытта биир ииҥҥэ көмүллэр эбит буоллаҕын, хаарыан киһи эн курдук оҕо дьахтартан эрэ төрүүрэ биллибэт дии саныы сытта. Дьиэ иһигэр баар дьон аһаан уобуулаах айахтарынан Дуорастаайабы мөҕөн, кини баайы куһаҕаннык туппутун кэпсэтэн бааҕырҕастылар. Хомуньуус ыт этиһиилээх буолкун биллэриллиэ, сүрэххин-быаргын курдаттыы булкуйан өлөрүллүө, оччоҕо баайы утары көрбүккүн билиэҥ диэн ааҥҥа турар киһи саҥарбытын саҥатыттан эмиэ биллэ. Били кини икки сыллаахха арахсыбыт эрэ баай ньолоох уола бардам Баһылай эбит. Эчи арах да, ити киһи миигин бүтэрэр эбит ээ, төһө эрэ накаастыыр да, алдьархайым сорум эбит дии санаата. Ээ, баай ньолоох уола биһиэхэ дьиҥ өстөөхпүт буоллаҕыҥ. Эйиэхэ коргутуу да суох, сиэх киһи сиэҥ, аһыах киһи аһыаҥ буоллаҕа. Көр ити эһиги саах күттэрэ сылдьан дьөлөккөй көҕүстээбит дьоҥҥут эрэйдээхтэр биһиэхэ өстүйэллэрэ муҥун ньии, өйдөөбөтөхтөрө сорун ньии. Эй, дьэ өлүөр, сөлүөр киһи курдук тура сылдьан өйдөппөтөҕүм айыы-айа. Өй күүс да суох буолла чэ-чэ салҕаа, абыраа диэн ынчыгын быыһыгар сэниэтэ суоҕунан үлүгүнэйдэ. Ити ыккардыгар таһыттан тоҥ атахтаах дьон аҕылаан тыгылаан ыччалаан киирдилэр. Чэ, хаайыылаахтары ыстаапка илдьэр үһүбүт, таһаартаа диэн кэһиэхтээх куоластаах киһи саҥарбыта иһилиннэ. Чэ сөп, бэйэлэрэ да итиһэн батымна сыталлар. Оттон илдьэн дьууктаатахха да син диэн баран, күлүүһүнньүк киһи аһан халыгыратта. Чэ тахсыҥ диэн баран дьэбин курдук кыыһырбыт сирэйэ кэлэн Мотуоһа сытар хоһугар малас гына түстэ. Бардам Баһылай кыыһырбыт дьүһүнүн Мотуоһа урут тэҥнэһэн сэргэстэһэн, кэргэн буола сылдьан тулуйан көрбөт этэ. Эгэ билигин, дьэ ынырык суол. Хап-сабар тура охсон сонун кэтэн баран тахсаары ааҥҥа кэллэ. Миигин сирэн хомуньууһу ордорон сылдьыбыт дьахтар абыранныҥ дуо? Бу сирэйиҥ уойан дыгдайбыт ини диэн баран бааһын үрдүгэр охсон чаҕылыннарда. Мотуоһа сиргэ баран сар гынан дэлби түһэн Төйөн сыппахтаан баран атаҕынан тэпсиэ диэн өрүһүспүт курдук ойон тура эккирээтэ, сибииккэтиттэн дьиэҕэ тахсан көөртө биэс-алта таба саҕынньахтаах саалаах дьон кини охтубутун көрө-көрө күлсэн ньиргиһэ тураллар. Баһылай да Баһылай, дьэ көр ити, киһи сутурук, киһи сутурук да сутурук, ыраах өрө эһиллэ түһүөр диэри саайар ээ диэн хайҕал биэрэ үөрэ тураллар. Таҕыс бассабыык, аҕаҥ аахха бараҕын диэн Доруостаайап сытар сиригэр өҥөйөн туран эппитигэр биир үөрүү күлсүү буолла. Икки хараҥ балай да көрбөккүн дуо, киир, салҕаа, өлөр, диэтэ Дуорастаайап саҥата. Баһыгыраһа түһэн баран киирэн соһоҕостоон таһаартара, илиитэ тостон салыбыраан хаалбыт. Аҥаар хараҕа баара-суоҕа биллибэт гына ибили охсуллубут киһи тахсан иһэн Мотуоһаны көрөн хараҕын уута сүүрэ-сүүрэ «Мотуоһа сордоох эмиэ түбэһэн турар эбиккин ньии, чэ бырастыы, бырастыы букатын, бар дьон иннигэр өлөр дьоллоох дьон эбиппит» диэн эрэ хаалла. Тостубут илиитин хонноҕун анныгар кыбыннарбытынан түҥ-таҥ соһон таһырдьа таһаара турдулар. Ол кэнниттэн даҕа даҕаппытынан Мотуоһаны таһаарбыттара. Ахсынньы ый аан быдаан тымныыта кинилэри эмиэ атаҕастыы тымныытынан аҥылыйа тоһуйда. Халтаҥ соҥноох тырыта тыытыллыбыт сиидэ сырбаахылаах, илии-атах сирэй-харах суох кэриэтэ бааһырбыт дьон маннык тымныыга алта уонча саһааҥҥа турар оскуола дьиэҕэ баар ыстаапка барыахтаахтар. Дьонноро кыайан хаампат буолан дар мас хасыаба сыарҕаҕа түҥнэритэ анньан тиэйэн илдьэ бардылар. Элэҕин дэриэбинэтин уулуссатыгар от-мас тиэйбит, ыстаап диэки үүт, эт, арыы аҕалбыт дьон аймалаһа тураллар. Эҥин-эҥин бытырыыстаах солко курдаах бөрө саһыл истээх сонноох оҕонньоттор кириэстэнэн кэбиһэ-кэбиһэ, аһыллан турар таҥара дьиэтин диэки ырҕалдьыһан эрэллэр эбит. Таҥара дьиэтэ буоллаҕына быыстала суох собуонун тыаһа эҥин араастаан лиҥкинии-лаҥкыныы турар. Били түҥ-таҥ соһон халтан таҥастаах дьону дар мас сыарҕаҕа тиэйэн оскуола дьиэҕэ аҕалтара. Икки оскуола дьиэ икки ардыгар араҕас кырааскалаах пааркалары таһааран, паарталары таһааран умсарыта быраҕаттаан, быыһыгар оттору дэлби симэн аттары баайталаан биэртэрэ. Аттар түҥ-таҥ соһон үлтү тэпсэн алдьатан кээһэтэн эрэллэр эбит. Күүлэ иһигэр толору оҕо үөрэнэр кинигэлэрэ ыһылла сытарын ким санаалаах хомуйан эрэр эбит. Бачча алта уонча саһаан сиргэ чачыгырас тымныыга кур сэмнэх курдук бааһырбыт дьон илиилэрэ, сирэйдэрэ үлүйэн нэһиилэ кэллилэр. Туох да бокуойа суох сыһан-соһон көрүдүөр айаҕынан улахан оскуолаҕа киллэрбиттэрэ, көрүдүөр иһэ толору дьон эбит. Мотуоһа билэр дьонуттан Оройко ойуун, Ардьаах атыыһыт, Хаартыһыт хаппытыан, Өргөннөөх кулуба уонна түөкүннэрэ тутуллан сэбиэскэй былаас буруйдуу сылдьыбыт дьонноро эҥиннэр бары дьиэ эргиннээҕилэр мустан турар эбиттэр. Ээ, бу бассабыыктар син сөптөрө көстүбүт ээ, ыттар кинилэр да сирэйдэрэ сытыйаа ини дьээ, тоос маастарын ылбыттар ээ диэбит диэн онтон-мантан элбии түстэ. Айыы-айа, һуу-айа, чэ ыттар хааннаах дьабадьылар, бу алдьархай тахсыбытыгар хаан тохтубутугар үөрэн сэргэҥнэһэ олорор дьон эһиги күҥҥүт бүгүн эрэ, сарсын син бассабыык кыайа акаарылар. Ону өйдөөрүҥ, мин тугу эппиппин диэн Дуорастаайап саҥаран эрдэҕинэ, хара ыт аны аныаха дылы саҥалааххын иҥэлээххин, үҥэр таҥараны суох диэбит көстүбэт бииһин мэлдьэһэн кэбиспит, илэ дэриэтинньик эн саҥалааххын баҕастааххын. Мин кыырар таҥаспын тутан ылан, Бэйэбин өлөрөөрү гынан баран кыырыам суоҕа дэттэрэн баппыыска ылбыт оҕо ким этэй? Онтон ыла мин иэскэ киирдэ кэм туох эрэ буолуо диир этим. Ол үүт хараҕар эргийдэ. Бу кыырдымна хаарчахтаан төһө эмэ өлүү-сүтүү үксээтэ. Онон төгүрүк өттүнэн алдьархайдаах оҕо үөскээн өлөн эрэҕин диэн Оройко ойуун Дуорастаайабы быһа тарда олордо. Баһылай барахсан көр дьахтарын таҥара эргитэн илиитигэр биирдэ киллэрэр эбит ээ. Оо, үрдүк таҥара оҥоһуута улахан, хайаан да аналлааҕыттан икки атахтаах кыайан мүччү көппөт доҕоор, оннук буолбат дуо, хе-хе-хе, диэтэ Өргөннөөх кулуба бэрт намыын албын куолаһынан. Оттон ити саллар сааһым тухары ким ыалдьыбыты, ким иһэттибити отоһулаан абырыыр эрэ айдааныгар сылдьабын. Ону ити турар Дуорастаайап киһини хааннаама куһаҕаннык ыалдьыбыт дьоҥҥо саппырыыс иһэрдимэ диэн баппыыскалаан бэрт муҥмун көрдөрбүтэ. Ол билигин дьэ өлөн хонуубутун кэҥэттэр сөп буолуо этэ диэтэ отоһут Охонооһой. Ити курдук тула өттүгэр түһэн мөҕөн бардылар. Ол икки ардыгар улахан кылаас айаҕа аһылла түһэн киһи кэлэн өҥөс гына түспүтүгэр көрүдүөргэ мустан олорор дьон бары ойон туран дорообо биэрдилэр. Ону өйдөөн көөртө үс сыллааҕыта тыһаҕаһы уоран сиэн, онтон куттанан кыыл баран хаалбыт Саллаабый уола Тобулаарап кэлэн санныгар маҥан таҥаһы тиктибитин уонна куругар алдьанан хаалбыт кыыннаах бэстэлиэти иилиммитин өҥөнөн көрүнэ оҥосто турар эбит. Дуорастаайабы киллэриҥ диэн баран антах ньимис гынан хаалла. Тойон эппитин истимиэхтэрэ дуо, киллэрэн бардылар, оттон Мотуоһаны биир муннукка үүрэн тиийэн хаайан турдулар. Эн, Баһылай, бу дьахтаргын бэйэҥ көрдөөн ылан дьаһайдааҥ дии. Дьэ кини эйигин абылаабыта дэлэ буолбатаҕа уонна бу киэһэ мин аҕабыттаахха баар буолуом, онно баран кэпсэтээр эрэ, аҕабыыт эн мин буолан кэпсэтэ түһүөхтээхпит этэ, оннук буолбат дуо? диэн хат-хат чиҥэтэн этэ-этэ өргөннөөх үтүлүгүн бэргэһэтин ылан баран тахсан бараары бахчаҥнаата. Оттон мин да биэрэр эрэ буоллахтарына харыстыах санаа суох диэн эрдэҕинэ Өргөннөөх кэлэн кулгааҕар сибигинэйэн тугу эрэ этэн баран балай да улаханнык киһи истэр гына «Оттон туох харсай, аны кини туох буолуон» диэн киһи өйдөөбөт тылын этэн баран тахсан барда. Мотуоһа бу Муостаҕа олорон ити тылы-өһү истэ-истэ киэҥ көхсө кыараата, уһун санаата мултуйда уонна бу Тобулаарап урут мэник, чэпчэки да киһи этэ, кинини ойох ылаары баҕарара баҕара сатыыр этэ, ону кини барбатаҕа. Ол өһө эмиэ иннигэр тоһуйаары турарын биллэ. Онон хайдаҕа да буоллар өлбүт курдук санана турдаҕына, Дуорастаайабы бу соһон сыһан быһыта кырбаан, дьиэ таһын диэки сон курдук күккүрэччи сыһан таһаара турдулар. Мотуоһа аһынан сүрэҕэ өрө мөҕө-мөҕө, хараҕын уута субуруйан түспүтүн кистии саба ытыһынан сотто турда. Дьиэ таһын диэки өлөн эрэр киһи мөлтөөбүт куолаһынан сарылыыр саҥата иһиллэр, аан аһылла түһэрин кытта «Чэ, бу дьахтары киллэриҥ» диэн Тобулаарап кэлэн киэбирэ соҕус эттэ. Икки саллаат умса төннө анньан киллэрдилэр. Киллэрэн иһэн биир саллаат саа луоһунан көхсүгэ аспытыгар Мотуоһа муостаҕа тиийэн сар гына дэлби түһэн талбааран уҥа сытта. Остуол тыаһа өрө лиһигирии түспүтүн өйдөөн көөртө. Тобулаарап сыгынньах бэстилиэтинэн остуолу кырбыы-кырбыы «Эһиги тоҕо мээнэ сынньаҕыт, мин эһигини сынньыҥ диэбитим дуо?» диэн саллааттары мөҕө турар эбит. Мотуоһа ыалдьарын быыһыгар бу баҕайы былыргы баҕарар санаатынан мин дьыалабын кэпсэтээри гыннаҕа дии диэн арыычча экэнии санаата. «Чэ тахсыҥ, аата сорох бассыбыы үчүгэйдик кырбаабаккыт диэн мөҕөр, сорох дьону сынньаҕыт диэн мөҕөр, хайдах хайдах баҕайыный диэн саллааттар кыратык иһиллэр-иһиллибэт гына уостарын иһигэр ботугураан саҥара-саҥара сэҥээрдьиһэн хомойбут курдук тахсан бардылар. Оттон тойон, чэ ити олох маска олор диэтэ. Мотуоһа кэлэн олорон баран уҥуоҕа хамсыырын көрөн, куттаныма мин эйигин хайдах баҕарар тутарбар барыта бэйэм көҥүлүм, онон өлөттөрдөхпүнэ даҕаны ким да миигин сэмэлиирэ биллибэт, босхолоон ыытан да кэбистэхпинэ сыыһа ыыппыккын диэн ким да сэмэлиирэ эмиэ биллибэт. Эн мин санаабын эрэ таптаххына өлүөҥ суоҕа. Итиннэ итигэннэ эн миигин уруккубун санаама, мин билигин саха ньадьараала буолабын, бу көр эрэ диэн икки санныгар тигиммит таҥаһын итигэннэ остуолугар былыргы кинээс бу куортугун ууран турарын уонна түөһүгэр кинээс ысынаагын иилиммитин көрдөртөөтө. Уонна былыр мин оҕо сылдьан эйигин ойох ылларбын диэн хас таҥараҕа үҥтэҕим аайы көрдөһөр этим. Аны таҥара баччаҕа тиийиэххэ эйигин холбооботоҕо быдан абырал буолла, баҕар билигин эн өйгүнэн-санааҕынан бассабыык буолан ыт өлүүтүн өлүөм этэ. Онон баччаҕа тиийэн бу үрдүк дуоһунаска тиийиэх быатыгар эн кэлбэтэҕиҥ буолуо. Ол эрээри мин эн тылгынан баран бассабыык буолуом кэриэтин эйигин биэлэй оҥорон, билигин бэйэҥ ньыдьараал ойоҕо хотун буолуоҥ этэ. Истэҕин дуо? Ити таҥара дьиэтин туохтан быыстала суох собуоннууллар, ити мин кээттим иһин. Ньыдьараал икки аккыара икки кэллэҕинэ ити курдук буолар баҕайыта, диэн баран төһө чааска этэн бүтэрдим диэххэ айылаах. Чаһытын ылан көрөн баран чыапчаҥнаан туран ааны өҥөйөн баран «Собуону үчүгэйдик тыаһаттыннар» диэн бирикээс биэрдэ уонна кэлэн оннугар олордо. «Тойонуом Тобулаарап, эн барытын сөпкө этэҕин, мин дьоло, талаана суох кыыс оҕо буолан, ол эн миигин көрдөөбүтүҥ сатамматаҕа. Ол сатамматаҕар мин аҕам бокуонньук буруйдаах этэ. Мин эйиэхэ оччоттон ыла ымсыыра-ымсыыра саныырым, ону аҕам биэриминэ, ити бииргэ биир бассабыыкка түбэһэн хаалан ыт кус атаҕын атахтанан бу буолан олордоҕум. Оттон ол төһө да мин буруйдаах буолтум иһин бииргэ үөскээбит, бииргэ үөскээбитин тардан сүрэххин-быаргын туттан быһаардаргын сиртэн халлааҥҥа дылы махтаныам этэ диэн баран өлбөт баҕатыгар хаарыан доҕорбун ыт курдук хара ыттары көмүс курдук этэ олордоҕум диэн иһигэр бэркэ ыардык санаата. Эн этэриҥ сөп, кырдьык аҕаҥ биэрбэтэҕэ буолуо, мин оччоҕо даҕаны кыыс оҕо дьахтар сирэр киһитэ буолбатаҕым, чэ ол туох буолуой, эн буруйгун билигин тугунан сүөрүнүөм дии саныы олороҕун, тойонуом, мин тугу этиэхпиний, эн үтүө көҥүлүҥ буоллаҕа. Оттон туох кистэлэй, оҕо эрдэхпинэ баҕарбыт санаам билигин да хаалбат, онон миэхэ ойох кэлиэҥ этэ дуо, арай кэлэр эрэ буоллаххына быыһыам этэ. Тыый тойонуом, мин эйигин сириэм дуо, эн эрэ сөбүлүүр буоллаххына барымына, диэтэ, истээт урут арыыччаттан иҥнэн олорбут Тобулаарап туран үрдүгэр түһэн уураары-сыллаары гынан күөх балай сирэйиттэн быыс булбата. Оо, дьэ ыттар көмүспүн өлөрбүт да эбиттэр, диэтэ, дьэ ойох эрэ барыах буолтуттан аһынан. Айка-айка, бэйэ кытаанахтык тутума, ити олус өлөрдүлэр, хайа да эппиттэн бүттэ суох үлтү ыһынньан кэбистилэр. Ити сүбэбит курдук холбоһор да буоллахпытына миигин эмтэтэн бэйэҥ сылдьар дьыалаҕын бүтэрэн аны сайын холбостор үчүгэй буолуо этэ. Ол тоҕо? Билигин хайдах атаммат? диэн Тоболооров өрө көрө түстэ. Билигин эн ньыдьараал эбээһинэһигэр сылдьар улахан сололоох киһигин. Бар дьон итэҕэлэ күүһэ эйиэхэ, ол гынан баран ханнык эрэ боростуой киһи курдук хаайыыга сылдьар буруйдаах дьахтары ойох ыллаххына, дьонуҥ сымсатан аанньа ахтыахтара суоҕа. Маннык бириэмэҕэ ол дьыала алдьархай буолуо диэн Мотуоһа арыый кэҥээтэҕин аайы уһааран түһэн истэ. Да, да, бээрэ, кырдьык сөпкө эттиҥ. Мин ити иһин эйиэхэ сааспар баҕаартым ээ. Онон аны саас холбоһуохпут, онуоха дылы ийэҥ аахха олор, билигин биһиги биэлсэрбитигэр бэрт сотору эмтээн оһор диэн бирикээс биэриэм. Ону уһаттаҕына хайа кини дьыалата хатанымаа ини диэтэ уонна кыратык күллэ. Чэ үчүгэй, хайа ити саллааттарым баҕар миигин тута хаба сылдьыахтара, ону үчүгэйдик буой. Пистолетын сулбу тардан ылан остуолун иһийэн-иһийэ дьэ оттон тыытан да көрдүннэр, билигин урукку кулубалар кинээстэр бары миигин тойоммут дииллэр. Оҕобут тойоммут эн баар буолан хаҥыл эбэҕэ бассабыыктары засада оҥорон өлөрдүҥ диэн атахпар үҥэллэр. Ол үрдүгэр ити бэҕэһээ саһыл хонууга кыайдым, онон аны мин кинилэргэ тойоммун. Мэхээлэ оҕонньорго бу дьахтары урааҥхайга атаҕастатыма диэн этиэм. Уонна бэйэм олоруом дуо, уолаттарбын дьаһайан сэриигэ барыам буоллаҕа дии. Уолаттар миигинэ суох сатаналлара биллибэт. Ону истиминэ ити Мэхээлэ оҕонньор атаҕастата олордоҕуна хайа баһа хаһый, чэ хата уонна хойут кэпсэтэ сылдьыллыа, манна дьону киллэртиэххэ диэн баран ааны аһан туран «Манна дьону барытын киллэриҥ» диэтэ. Өр буолбата дьон бары тоҕо анньан киирдилэр уонна били бардам Баһылай «Тойонуом, мин бу дьахтар туһунан этэр тыллаахпын, ону иһиттэргин үчүгэй буолуо этэ» диэтэ. Тобуларап хаана-сиинэ дьэбидис гына түһэн баран «Чэй этэрэ туох бэйэлээх эбит, истиэх» диэтэ остуолтан тайанан туран. Бу дьахтары 16-лаах кыыһы мин ыраас үппэр араҕас арыыбар аҕата Уйбаан бокуонньук тыыннаах эрдэҕинэ сирэй бэйэтиттэн атыылаһан ылан үс сыл бииргэ олордубут. Чэ-чэ, кылгастык кэпсээ диэн тойон быһан кэбистэ. Дьэ, ол олорон бу дьахтар Өрөпкүөм Өлөксөйгө иирбит, мин ону билбэппин, Быыпсай Сүөдэргэ аппын сүүйтэрэн кээспиппин боруоктаан мөҕө-үөҕэ тоһуйбутун иһин кыыһыран биирдэ иэдэскэ биэртим. Ол онно кулгааҕа ибили баран ытарҕата сиргэ түспүтэ. Сабаас. Ону боруок туруоран арахсар. Ол икки ардыгар бу ороспуонньук кыһыл былааһа буолар да дьахтар көҥүл арахсан сокуонун таһааран, арааран ылан күн бэҕэһээҥҥи дылы ойох гына сылдьан баран ити быраҕан кээстилэр. Дьэ ону дьүүлүн булун бул диэн баран бокулуоннаан кэбистэ. Эн хайҕатаары кулгааҕын сиирбит эбиккин, арахсыа суоҕа дуо? Саамай сөпкө арахпыт Эн эриттэн арахсыбыт дьахтары барытын өлөртөрөн, ойоҕуттан арахсыбыт киһини барытын өлөрөн кэбиһээри гынаҕын дуо? Оччоҕо миигин эмиэ өлөр, мин сотору эмиэ ойохпуттан арахсаары сылдьабын. Оттон Харыйалаах дэриэбинэтигэр бастаан кэллэхпит киэһэ эриттэн арахсыбыт үс дьахтары ытан кэбиспиппит буолбат дуо? Онно эн эриттэн арахсыбыт дьахтары ыраастаан иһиллиэ диэн этэр этиҥ. Бу дьахтар тугунан күндү буолан хаалла диэн эрдэҕинэ Баһылай ситэ саҥарбакка остуолу бистэлиэтинэн кырбыы-кырбыы «Эн киһи эппитин кэннэ өрө баран мөккүһэр буоллаххына бэйэҕин ыттаран кэбиһиэм. Тугу да ити туһунан саҥарба, өйдөөтүҥ дуо?» диэн тоҕо ыстанна. Дьон бары Баһылай алҕас саҥарба кэбис, мөккүһүмэ, билэн көҥүллүүр. Ити Мотуоһа да барахсан туох буруйдаах буолуой, ол хомуньуустар күүһүлээн илдьэ сылдьыбыттарыгар тугун буруйай? Онон тойоҥҥун кытта мөккүһүмэ диэн Мааҕын мөҕө-үөҕэ тоһуйбут дьон бары бэл өргөннөөх кулубалыын саҥардылар. «Таҥаһа ханнаный?» диэн тойон ыйытта. Ньаҕара Бүөтүргэ баара буолуо диэн биир саллаах хомойбут курдук уоһун иһигэр ботугур гынна. Хара ыт ньаҕара кини буруйа суох киһини бачча өлөрө турар. Чэ, бу собуодунай хамандыыр бу дьахтары таҥаһын булан биэлсэргэ илдьэн биэр, бэрт түргэнник оһор диэн бирикээс биэрдэ диэ. Уонна бу баар бырааттар мин буруйум ыраастаан ыыппыт киһитин хат тута мин суохпар баарбар эрэйдии сылдьаайаҕыт. Эн быыпсай, бу дьахтары көрө-истэ олор, кимиэхэ да атаҕастатыма диэн тылласта. Дьон саҥата бары бэрт сөп, бэрт сөп диэн хаһыытастылар. Собуодунай хамандыыр дьахтары батыһыннаран көрүдүөр иһин диэки барда. Саас буолан от-мас көҕөрөн, эйэ ийэ сир кэрэ Солко киэргэлин кэтэн, унаар күөх урсунун уктан турар кэмэ этэ. Киэҥ кэҥкэмэ үрэх халлаан сулуһун курдук элбэх күөллэрэ күөх болгуо муустарын көһөрөн кэбиһэн баран, тумустаах эрэ биһигиттэн чупчуруйдун, айахтаах эрэ биһигиттэн аһаатын диэххэ айылаах уулбут үрүҥ көмүс курдук күлүмнээн долгуннуран мэҥийсэ сыталлара. Киэҥ халлаан кэтит өрөһөтүн араас кынаттаах бииһин ууһа төттөрү-таары көтөн тырыбынаһа сылдьан, суол-суол эҥин араас куоластарынан саҥарсан көҕүстээҕи эрэ барытын көнньүөрдэр, санаалааҕы эрэ барытын саататар этилэр. Итилэртэн ордук чорбойон күөрэгэй чыычаах, быаҕа баайбыт хараҕа курдук тырыбыныы туран доруобунньугу бүлүүһэҕэ сүүрдэн эрэр курдук тиһигэ суох дьырылас куолаһынан уон суол төхтөрүйэн ыллыырын истэн киһи куруук бу курдук кэм буола турбатаҕын даа диэххэ айылаах буолар этэ. Бэл диэтэр үөн-көйүүр киэргэнэн, лыах эҥин араас тимэх курдук лыһыгырас дьүһүннэнэн, бииртэн биир дьүһүнэ олус бэрт буолан баран, тыал үүрэн иһэр хатыҥ сэбирдэҕин курдук тэлээрис ойоро үчүгэй, оннооҕор алтан төбөлөөх окко түһэн сылдьан тойон ыҥырыан, көтөн лиҥкиниирэ кэрэтэ, сир ийэ иэнэ сиидэ сойуутун курдук сэндээрэ сытар, хара тыа маһа уйан торуоҕунан уйан туруоҕунан күөх солконон бүрүйбүт курдук тунааран көстөр. Бу айылаах үтүөнү, ийэ сирбит кэрэ киэбин хамсыыр харамай аанньа ахтыбатах курдук көрөллөр, арай мин эрэ эҕэрдэлии сатыыбын диэххэ айылаах кэҕэ кыыл уҥуоргу хайалар кэтэхтэринэн тохтообокко, үлэ-хамнас оҥостон туран этэр саҥата дуораһыйан иһиллэр. Икки атахтаах көхсө быара кэҥээн, Үөрэн-көтөн баран, уһугар тиийэн бу бэйэлээх үтүөттэн өлөн туоруох бэйэм буоллаҕа диэн курутуйуох, элбэҕи саныах курдук буолар кэмэ этэ. Бу кэмҥэ Кэҥкэмэ үрэх устар уутун үрдүгэр өҥөйө олорор Элэҕин дэриэбинэтэ тула өттүнээҕи торҕо солко курдук хонууларын хабар тотунан, күтэр тибиитин курдук буорунан бурҕаллыбыт көҥүс курдук көҥөрүтэ барбыт хонуулар хаһыллыбыттар, онно-манна саалаах дьон тэпсэҥнэһэ турара көстөр. Дэриэбинэ бэйэтин иһэ буоллаҕына биир да бүтүн түннүктээх үөлэстээх дьиэ диэн суох гына барыта алдьанан, үөдэн-таһаан буолбуттар. Икки оскуола таһыгар кырааскалаах остуол, ыскаап, олох мас ыскамыайка, паарта, дуоска үлтүрүйбүтэ күөрэ-лаҥкы буола сыталлар. Бөх-сыыс, тоҕор сирдэргэ барыларыгар араас тырыта тыытыллыбыт кинигэлэр ыһылла сыталлар. Уулусса иһигэр ат сэбин алдьаммыта, эргэ куллука, этэрбэс чоочойо ыһылла сытар. Ат атыыр, киһи-сүөһү элэҕин дэриэбинэтин тобус-толору үллэҥнэс, саалаах аттаах эрэспиэскэ төттөрү-таары сүүрдүүтэ, сатыы дьон поска барыылара эҥин элбэҕэ бэрт. Арай улахан оскуола айаҕар Ураҕаска бүтүн дэриэбинэ киэргэлэ мин баарбын диэххэ айылаах маҥан таҥас тэлибирии турар. Тамыйах сон санныгар хара күөх таҥаһынан погон тиктибит диэн, эргэ кыл сэлээппэҕэ маҥан таҥас хахаарда тигиммит диэн, бэрдээннээх доруоптаах саллааттар кириэстээх көхсүлэрэ бүтүн уулусса былаһын тухары килэҥнээн көстөр. Улахан оскуола дьиэҕэ уруккутун курдук Биэлэй штабын тойоно Тобулаарап киэбирэн олорор, икки саллаат Мотуоһаны киллэрэн Тобулаарап тус иннигэр саанан тирээн туруордулар. Мотуоһа хаана-сиинэ дэлби ыгыллыбыт, икки хараҕыттан уу-хаар баспыт, сирэйэ-хараҕа туран уоттаммыт, хаһан да харсыттан тахсыбыт киһи быһыытынан быһыыланан турар. Тобулаарап буоллаҕына урут маҥнай тутулуннаҕына сымнаҕас куолаһынан саҥарара, ойох кэлиэх буоллаҕына сыллыыра-ууруура ханна да суох, кинини бу аан дойдуттан сүтэрэргэ сананан олорор киһи быһыытынан ыар хааны хааннанан тимир тириитин кэтэн олорор. Чээ, кэпсээҥ, бу эриэн кыыл чиэрбэ моҕой ханна баран эрэрин туттугут диэн дэлби ыстанна. Онно биир саллаат былдьаспыт курдук Чалҕан дэриэбинэтигэр кыһыл ыстаабар тиийэрэ үстүөр биэрэстэ хаалбытын кэннэ тыанан эрэспиэскэлии сылдьан дэҥ түбэһэ түһэн туттубут. Онтон атын хайыы-үйэ кыһылга түһүөбүт диэтэ. Иккиһэ ээ дьэ эрэбил куотар эбит бу күһүн эн сынньымаҥ диэн бирикээстээбитиҥ иһин төрүт тыыппакка аҕаллыбыт диэтэ. Тобулара пистолетын хаатыттан сулбу тардан ылаат сүүрэн тиийэн мотуоһа сүүһүгэр тирээн баран эн эт эрэ албынныыр оҕоҥ мин дуо эн миигин албыннаабыккын билэҕин дуо диэн ыххайан тоҕо ыстанна. Эн хара түөкүн үс дойду бар дьон хара хаанын баай иннигэр тоҕо сылдьар түөкүн киһи үтүөтүн өлөрө өлөрөҕүн баайын Талаабыккар, таҥаһын таҥныбыккар баҕаҥ хаммакка аны сааҥ күүһүнэн умса баттаан талбыт дьахтаргын ойох ылаары олорор киһи майгыныттан, суобаһыттан аккаастаммыт ыкка ойох барыам дуо? Өлөр, сиэ, миигинэн хомуньууһу барыаҥ суоҕа, сиэ, сынньат дии-дии дьүүлэ-дьаабыта суох ыгыллыбыт куолаһынан хаһыытаахтыы турда. Ону тобулаарап буоллаҕына сирэйдэрэ-харахтара пистолет таах илиитинэн үнтү сынньан барда, Мотуоһа буоллаҕына өлөн түһүөр диэри иннин биэрбэт кытаанах санааны санаммыт быһыылаах. Сэбиэскэй былаас туругурдун, бандьыыттар эһинниннэр диэн тыла кутаа уотунан умайар. Саллааттар саа луоһунан анньан эбии буолан эрдэхтэринэ Мотуоһа үрүҥ күнэ өлбөөдүйэн уҥан барда. Чэй, тохтооҥ, ыты таһааран ытан кэбиһиҥ. Көр кини мин элэктээх эбит, Банимаайыыс, көр эрэ, дии-дии тобулаарып төттөрү-таары уһуутуу-уһуутуу хаамта. Саҥардыы тыын киллэрэн эрэр дьахтары икки саллаат таһырдьа диэки соспутунан бардылар. Илдьэр сирбитигэр тиийиэ суоҕа диэн таһырдьа таһааран олус кырбаабатылар, иннилэригэр уктан хоту диэки илдьэ бардылар. Уулуссаҕа үрүҥ саллааттары көрсөн баран, «Хайа бу хотун дьэ сарыыр үһү дуо?» диэбит диэн дьэ тобулаарып киһи эрэ буоллар хотунуттан кэлэйбит ээ диэн эппит элбэх буолла. Кымырдаҕас курдук синньигэс биилинэн быһа ылбыт эрээсэлээх, бытырыыс курдук эрбэйэ сылдьар баттаҕын үрдүнэн ыаҕас саҕа, сэлээппэ бэргэһэлээх, уһаат саҕа киэҥ сиэхтээх, кырыы курдук хонтоҕор муруннаах, хараара сылдьар хара таныылаах, Иирбит сылгы курдук бүгүйэхтээбит саас ортолоох Никанор диэн бу дэриэбинэ аҕабыыта уулуссаҕа көрсө түстэ уонна мичээрдээбитинэн «Ээ, Матрена Павловна, давно так следовало бы» диэн нууччалыы лахсыйан иһэн «Дьэ, Матуоһа, эн нака атка олохтонорум буолуо, көр эн таҥараны эрэммэт этиҥ, бу эйигин таҥара туоххайда?» диэн ыйыта былаан. сэтэрии былаан кэпсэтэр киһи буолла. Дэриэтинньик, эйигиттэн итинтэн ордук тылы ким эрэйиэй, биллэр таҥара уола таалбыккын саҥардаҕын дии диэн баран Мотуоһа саллааттар үтүрүйэн иһэр сирдэрин диэки хааман атаҕа сири билбэт курдук саллаҥнаан истэ. Көр дөксө тиһиилээх оҕолоор, сөбүн көрөн туран бокуонньук оҥоруохха наада диэтэ тээтэ. Дьэ биһиги да санаан иһэбит, таҥара көмөлөһөн дэриэбинэ таһыгар таһаарарбыт буоллар диэн биир саллаат этэн эрдэҕинэ кэннилэриттэн биир саалаах сүүрбэччэтэ буолан эрэр сытыы-хотуу уол өрө көрө сүүрэн кэллэ. Оҕолоор, мин бассыым, бастаан диэн иһэн күлэ-күлэ дьонун кулгааҕар сибигинэйдэ. Отто көрүлээн көрүллүө диэн биир саллаат этэн баран ыстаанын өрө тардынан кэбистэ. Аан дойдум бар дьонум бырастыыларыҥ, мин кыратык үөрэммит буолан өйүм хараҥа, дьон өйүгэр сөп түбэспэт буолан кырдьык дьыалаҕа өлөн эрэбин диэн хаһыытыы түһээт бөтөн харан ытаан баран истэҕинэ саҥата суох эс дии-дии саал уоһунан умсарыта кэйдилэр. Ити курдук айаннаан дэриэбинэ хоту өттүгэр көҥүс баарыгар чугаһаатылар. Ол эниэнэн аллараа көҥүскэ киллэриэх диэн баран көҥүс үрдүнэн кэрийэ хааман истэхтэринэ Көҥүс иһин диэкиттэн биир ынах үргэн тахсан кэннин хайыһан көрө-көрө сүүрдэ. Һэ, бу көҥүстэн тоҕо сиргэнэр ынаҕай диэн биир саллаат көҥүһү өҥөйөн көрөөрү баран истэҕинэ, элбэх баҕайы саалар тыастара биирдэ баһыгыр гына түстэ. Инньэ гынарын кытта били үс саллаат үһүөн хаптаччы бардылар, Мотуоһа уолуйан туох быһылаан буолтун билиминэ турдаҕына көҥүс иһиттэн сүүстэригэр биэс салаалаах кыһыл сулустаах хомунаарка бэргэһэлэр быган лаһыгыраһан олордулар. «Идите сюда» диэбит. Кэл манна диэбит саҥа манна элбэх уонна ытыстарынан далбаатыыллар. Мотуоһа кыһылларын дьэ билэн «Да здравствует великая победоносная Красная Армия» диэбитинэн көҥүс диэки сүүрдэ. Тиийэн эрдэҕинэ эмискэ кини эрэ Өрөпкүөм Өлөксөй кэлэн үрдүгэр түстэ. «Һуу-һуу, бу тугуй түһээтим дуу, хайдаҕай» диэн Мотуоһа далбааран барда. «Доҕоччуок, Мотуоһа, мин Өлөксөйбүн ээ, тыыннаах көрсөр дьоллоох дьон эбиппит ээ» дии-дии Өлөксөй уураан-сыллаан ылла. Ол икки ардыгар саллааттар дэриэбинэни көрөн баран адьас сэрэммэтилэр, бэйэбит дьоммут буруйдааҕы ыттылар диэтилэр быһыылаах, тыл-өс элбээн барда. Тугу кэпсэтиэхпитий, дьэ доҕоччуок, эр эрэ буолларгын биэлэй субу суох буоларын туһугар үлэлээ уонна хойут кэпсэтиэхпит. Мин үрүҥ тыыным хаалан кыһыл илиитигэр киирдим дуу, түһээбиппин этэ олоробун дуу, чэ, Саата аҕалыҥ, мин да ытыалаһабын диэбитин Өлөксөй ааттаан тохтотто. Эн манна хаалан эмчиттэри кытта сырыт диэн баран барар курдук тэриннилэр. Арай сибигинэһэн хамаанда буолан барда, икки аҥы хайдан, көҥүһү икки өттүнэн сыыйан дэриэбинэ диэки бара турдулар. Туох хайа иннинэ «Ураа!» диэн сүүһүнэн куолас ньиргийэ түһэрин кытта хоту хапчыҥа хайатын үрдүн диэки тиити төргүү мутугунан холоолоох кутаа уот өрө эккирии түһэргэ дылы гынарын кытта сүүл этиҥи этиҥин тыаһын курдук тыас дэлби ыстанан барда, онтон утаакы куолакал дьиэтин хоруобуйата бурал гына түстэ, куолакаллар тыастара «һуу, бутугуй» диэн соһуйбут курдук өрө ньирилэһэ түстүлэр. Максим, Кольт, Шаша бүлүмүөттэр тыастара арыы тыа диэки үгүрүө курдук күһүгүрүү түстүлэр. Саа тыаһа үөр сылгы сүүрэн эрэрин курдук тиһиги быстыбакка битигирэс буолла. Сир-халлаан ньиргиэргэ дылы гынна, толоон иһинээҕи үөр сүөһүлэр мээнэ кый-мырах сырыстылар, хамаанда саҥата туой «Атаака!» диэн үксэ иһиллэр буолла. Кэмниэ кэнэҕэс дэриэбинэ иһин диэки улахан баҕайы тыастаах бэрдээн доруоп тыаһа тоҕута барда, өр буолбата иннигэр кыһыл сулустаах бэргэһэлэр чуопча чуоччахтара хороҕолдьуста. Ураа, ураа быыстала суох буолла. Сотору соҕус Элэҕин дэриэбинэтигэр кыһыл былаах далбаардана турда. Дьиэ-дьиэ аайыттан дьону аҕала-аҕала биир олбуорга хаайдылар уонна тула саллаат турда. Биэрэ этэрээтин тойоно тобулаарап өлөр гына иһинэн баас ылан тыҥыргыы сытар. Аҕабыыт Өргөннөөх кулуба икки олбуорга турар дьоҥҥо өһөн, сүөм түһэн тураллар. Дэриэбинэни тула аттаах этэрээт төттөрү-таары көтүтэр. Мотуоһа билигин аҕай үс саалаах дьон үүрэн ытыы-соҥуу баарта билигин доҕолоҥноон да хаамтар үөрбүт-көппүт курдук кыһыл саллааттарыгар булкуһа сылдьар. Ол кэлэн өлөөрү сытар Тобулаарап сирэйигэр силлээн баран «Ыт, бэйэҥ дьадаҥы төрүөҕэ этиҥ, ити өргөннөөх икки аҕабыт икки кутуу чэйдэригэр, кырбас эттэригэр бар дьон үтүө ыччат хаанын тоҕон-тоҕон баран көҥдөй көтүөҥ дуо? Ити түбэһэн өлөн эрдэҕиҥ Ыт, ол эрээри дьэ алдьатан өллүҥ диэтэ. Ээ, этиэххин эттэҕиҥ, өлөн иһэн өйдөннөххө күн эн этэрин барыта кырдьык диэн баран тииһин хабырынан хачырҕатан баран абам эбит. Бэйэм ыт курдук сылдьан бииргэ үөскээбит үтүө доҕотторбун ити аҕабыыттар баайдар икки киктэхтэрин аайы кыа хааннарын кэһэн баран бу өлөн эрэбин. Ити сатана аҕабыыт, ити өргөннөөх кулуба дьэ тугу абырыыгыт, өлөн эрэбин, эһиги тылгытын толоро эрэ сылдьыбытым диэтэ Тобулаарап сарылыыр курдук. Һэ-һэ, ити хара ыт хааннаах бандьыыт көр буруйун айыытын биһиэхэ сотто сытар ээ. Биһиги суохпут буоллар эн бу дойду дьонуттан аҕыйаҕы да ордоруох быһыылаах этиҥ, диир Өргөннөөх. Өлөксөй кыһыл бурааска хортуустаах хас да саллааттаах тиийэн аҕабыты Өргөннөөх кулубаны эргэ бырааба сибииккэтигэр үүрдүлэр. Олбуор иһигэр турар дэриэбинэ дьоно оҕонньоттор эргийбэт да барыыгытын бардаххытына бөрүкү курутуйуо суох этибит дэһэ хааллылар. Мотуоһа үөрүүтүгэр эрэйдэммитин, ыалдьыбытын барытын умнан кэбиһэн, эрин Өрөпкүөм Өлөксөйү кытта уулуссаны устатыттан устатыгар тыыра хаама сылдьан, кыһын устатыгар хайдах муҥнаммытын, төһө эрэйдэммитин, куттаммытын барытын кэпсии, итиэннэ кэнники өттүгэр туох да күүһү харыстаабакка сэбиэскэй былааска үлэлиир туһунан кэпсэтэ сырытта.